ei , Maria siin . On neljapäev , kell on 1:30 ning ma sain täna varem töölt ära . Aga ma olen otsustanud veel väga palju korda saata , enne kui ma lastele järele lähen . Ning ma mõtlesin seda filmida ja siit tuleb järjekordne ilmselgelt Get It All Done video . Mul on väga palju plaanis , kuid ma ei tea , kuidas ma kõike jõuan , sest mul on tund aega kodus toimetada , sest siis me läheme sõbrannaga mingi 10-kilomeetrisele jalutuskäigule . Ja siis ma pean juba lastele järele minema , et vaatame , mis välja tuleb , panen pesud pesema . Peaks koristama , midagi äkki süüa tegema , vaatame . Aga hakkame ruttu pihta , sest mul ei ole palju aega .
tund aega hiljem. Ma olen teinud kodus koristamist, saanud 1500 sammu juurde, mis on päris hea tulemus. Ma olen küll jõudnud kõike valmis, ma loodan, et ma õhtul hiljem jõuan. Ja aga praegu ma kõnnin sõbranna juurde, et minna temaga pikale jalutustiirule. Me lähme ilmselt metsa jalutama. Ma pole seal väga käinud jalutamas, aga ta viipu sinna. Ja et 10,000 sammu võiks ikka täis tulla. Ja siis pärast kolmandat korda ratastega sõitma või noh, rattaga sõitma, lähen lastel järele. Siis me oleme sõbranna juures, ma arvan. Ja kui ma õhtul hiljem kui õnneki, ma jõuan kõikast valmis, sest homme tuleb õde. Ja sõbrannad tulevad külla, nii et peaks kodu korda saama. Mis augud mu pihta? Aga siis, me oleme metsa. Ehk siis järgmine päev, ehk siis teie jaoks täna, minu jaoks ka täna. Ja kuna ma eile ei jõudnud mõndasid asju veel valmis, mis ma tahtsin teha, siis ma pean nüüd täna hommik ruttu ära tegema. Ma just tulin koju, kell on 8, ma viisin lapsed lasteaeda. Aga täna tulevad mu tüdrukud külla ja mu õde Merleen tuleb terveks nädala vahetuseks enda pojaga külla. Ja ma lubasin teha riisisalatit. Nii et nüüd ma pean panema riisi keema. Et ma saaks selle salati valmis teha, siis ma peaks veel käima pesus ära. Ja ma ei tea nipet näpet, kuivatist pesu võtma ära panema, sest siis on nagu õhtu rahulik. Ja siis ma lähen tööle ja siis ma monteerin selle video ära, nii et te juba varsti näete seda. Aga ma natukene pean veel tegutsema. Nii et jätkame, kust me eile pooleli jäime. This is clearly unsettling, but you focus on the petty things, and I'm a fool for your subtlety. I'm attracted to the stranger things, I'm delusional and deranged, it seems. I'm falling underneath. Well, hopefully. Ma sain enda toimetused enam vähem valmis ja nüüd ma lähen tööle, aga ma tahtsin öelda, et aitäh vaatamast ja mõnusid nädalavahetust teile.